Challenge 19e siècle, 31 jours, 31 poètes, et aujourd'hui 10 octobre, c'est le 10e jour. Et je vais vous lire un poème de Frances Harper. Et Frances Harper, elle est souvent considérée comme une des toutes premières afro-américaines à avoir publié des livres, non seulement des poèmes, mais aussi des romans. Alors j'avoue que je n'ai lu aucun de ces romans. On peut en trouver deux, notamment Yola Leroy sur le projet Gutenberg, dans les anthologies du projet Gutenberg. Aujourd'hui, je vais vous lire un de ses poèmes. Alors c'était une poète qui a en fait beaucoup écrit sur l'esclavage, la ségrégation, bien sûr, sur la guerre civile américaine. Et elle a été extrêmement inspirée, comme beaucoup de ces premières générations d'écrivains afro-américains, par l'enseignement chrétien, par les valeurs chrétiennes, et donc ces poèmes sont souvent empreints d'une très forte religiosité, parfois un petit peu compassée, mais toujours très sincère. Il y a certains poèmes qui font penser à certaines des Songs of Innocence de William Blake, et donc ça peut faire aussi une petite résonance ou un petit lien avec une vidéo précédente de ce même projet. Je vais vous lire un poème qui s'intitule tout simplement Truth, et qui est écrit en distique, mais en distique suivi. Truth. A rock for ages stern and high stood frowning against the earth and sky, and never bowed his haughty crest when angry storms around him pressed. Morn, springing from the arms of night, had often bathed his brow with light, and kissed the shadows from his face with tender love and gentle grace. Day, pausing at the gates of rest, smiled on him from the distant west, and from her throne the dark-browed night threw round his path her softest light. And yet he stood unmoved and proud, nor love nor wrath his spirit bowed. He bared his brow to every blast and scorned the tempest as it passed. One day, a tiny, humble seed, the keenest eye would hardly heed, fell trembling at that stern rock's base, and found a lowly hiding place. A ray of light and drop of dew came with a message kind and true. They told her of the world so bright, its love, its joy and rosy light, and lured her from her hiding place to gaze upon earth's glorious face. So, peeping timid from the ground, she clasped the ancient rock around, and climbing up with childish grace, she held him with a close embrace. Her clinging was a thing of dread, where'er she touched a fissure spread, and he who'd breasted many a storm stood frowning there a mangled form. A truth dropped in the silent earth may seem a thing of little worth, till spreading round some mighty wrong, it saps its pillars proud and strong, and o'er the fallen ruin weaves the brightest blooms and fairest leaves. Voilà pour cet apologue, cette fable un peu intitulée sobrement Truth de Frances Harper.